Ada rahasia sini lebih kok. Ah, dadi silih pemodeng. Iya deh, beda dari dosen pecat. Oh, saja ngajak orto itu. Oh, iya, saja, saja, saja. Grup lén asana. Oh. Tadi bubar grup. Dah dulu jangan main meneh terus. Jangan ya terus kedidian. Do fotonya nah meneh kan di koran. Hei, kakak, kamu salah, kakak. Woi, ayo lipat. Ubah, tak boy. Woi, ayo lipat. Woo. Nah, nah. Né Ayu Rimpik, eh. Wah, Ayu Rimpik pegawai laundry, no. Eh, adi cara Doraemon. Eh, beli nak baju, beli. Nak sakti né. Dot basang ci misi samuk. Dot misi samuk. Dot basang ci misi samuk. Yén dot, napi? Amahan bawa samuk. Main-main aja. Dot basang ci misi nasi. Maaf. Apa orang kisah? Dot basang awak misi nasi. Endol kandang basang misi nasi. Aja malu. Panisi orang amah upahnya. Upahnya mémé ya. Nu ci lah mémé. Nu, bapa mana mati? Oh, bapa. Milu mati, mona ada bapa. Milu, milu, mémé, milu. Mémé orang yang si mati. Ah, mémé mah takut ya bapaknya. Mémé malu mitra ya bapaknya, ah. Hei. Apa mémé saya? Mati sih. Lir. Oh, lélé nyaman ci, eh. Dot, dot, ci, pun. Ya. Dot, pun. Dot, pun, ci. Dot, pun, ci. Ancong, boy. Kéngkén carané. Yatno, ci Yatno. Uli Jaya. Yatno, Uli Jaya, Yatno. Yatno, artiné siaga, ci. Nah. Halo, saut né. Ujang saut kéweh. Tawang, ya. Waduh, sayangku. Waduh, sayang. Oh, iya, ini Pak. Untung, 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 untung. Tuh, sabar pokoknya. Kita lagi berunding. Boleh pidan, Mimi sabar. Ngena meni, bo. Kenapa? Boleh pidan, Mimi sabar. Kéné takeh ya tuh. Nih. Nih lantas gajih ngebulan. Parekan kéné-kéné, ngayah males. Bangun kan jam 10. Sabar nih kau ada nih. Udah, bangun jam putus, gaé sing ada. Oh, benar masih ya. Udah, sama. Lo, pemani. Ini kita sih ngomong masuk sini nih. Tuh, udah bisa kenyang. Jangan kenyang. Weh. Awang. Awang sini. Awang. Sing kulit itu nih. Kulit. Oh, ya. Gedé sajan basangé. Kanti mun. Mamake ratu mamake. Mangkene maroi. Mari kita saksikan. Ayo ngoto ini, Pak. Pak ngoto. Nah, ya, Bro. Dah. Kita ini, Pak. Tadi sing kéto ngiring sakti. Sing tadi? Sing dadi kéto punya awak palem. Tiang. Aduh, ya. Gak, gak. Gak, gak, gak. Gak. Parekan pisau ada. Eh, gak, gak, gak. Kamu ada gak, gak? Iya, begitu. Gak, gak, gak. Eh, gak. Adi mémé oleh bos. Gak, bos. Dija nika boleh kasih daftar. Nah, berarti kamu kerja kali ya, Musa. Nih, nggih. Ada macam-macam. Kan pada macam-macam dulu nika. Napi niki? Tetekan niki. Nggih. Bani-bani. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Suba. Ini tungkat mémé né maan melali pedang né bisa melekas dadi siap. Hah? Bisa dadi siap? Ya. Tuh madan gegalu. Ayo sahayang betutu yuk. Éngkén lantas nepungan siap pedang né sing dadi matiang. Terus matiang. Yén sampai sing matiang bisa melaib siap ke warung. Kemudian? Tadi lalu tencap kaki tiga. Aduh, siap berubah dari cap kaki tiga. Meni tungkat bensin kan lu baik lah. Oke. Yang jadi kalau larutan cap kaki empat tuh. Ada nggak tahu? Sik, dua, telu, empat tuh. Mamarga, mamarga, wangan ratu, mamarga titiang bajang parekan pacang ngiring ri sapa medal salunga. Ngato malu. Ada lantas mémé dini madan di griya sing seru. Ah. Nawang siatin griya. Griya. Griya, giri lan iya. Giri punika. Giri kingaranan gunung, iya kingaranan kaweruhan di griya mula. Yén raosan gunung, wis matumpuk-tumpuk. Wis matumpuk. Nggih. Sing ada méwahan kén griya sincu gitu. Boya alih, cek wédan. Cek sugih. Sugih. Sing kuangan pis. Sing kuangan pis. Demit. Hah? Adi demit. Buktiné celana kan dibolong sing bangun. Ci sing nunas kén griya. Sugih. Pis kuwi di kulkas tekané sing kuangan pis. Sangkala bena dadi sisia sing gitu. Ada anu masisia di griya sintru. Sing perlu lah, apa ada anu malajahan sastra. Terus kan? Sing perlu raga malajahan majajah kan anu. Uyuh. Pis. Oh, tinggal apa pis kan? Yang penting kalau pis. Ci aja cai dulu. Selagin ban ci magaé. Selagin magaé. Eh, langidan ki lantas mayatnya di griya makejang ada. Paket hemat. Paket hemat. Paket hemat tinggal ci meli di griya, melengkap. Oh, tinggal mabuk. Sing perlu si meledak, majajah eta. Wah, kéné sing perlu melajah nyai. Sing perlu. Oh, berarti yang tukang bordir harus tutup. Hah? Nyait baju, nyait celana sing perlu. Oh. Di griya ada ngadep celana, ngadep baju. Dona celana kaning baju tako ada di griya. Koné mau makejang aja sing perlu. Oh. Masalah celana upakara raosan ini. Upakara. Upakara. Sarane yadnya sampun wénten iki. Di griya. Pokokné jam sesplang. Ayo. Makané ci sengap, selagi di ban ci magaé, diastun ci sing demen di banjar, eh. Maksud atu, eh? Diastun ci sing demen di banjar, eh. Alah, ci rerama sing nu, di griya lengkap. Di griya. Wadah. Wadah. Apa ada lemu? Lemu. Orang pakai hemat. Lengkap, tinggal bawa buah. Ci takut. Oké, terus mani yén tu lantas sing nu, dija cang alih banten. Dija cang alih paket hemat lengkap. Halo ja moto, jeg sing perlu melajah, sing nemenin banjar, sing kéngkén, jeg di griya aduh. Né das mani mati, nyén ngabénang. Dija alih paket hemat. Apa lakon? Iya. Iya lakon. Reinkarnasi itu. Itu pembicaraan itu kan ada orang reinkarnasi. Reinkarnasi. Reklamasi. Oh, berarti jangkep nih. Do sinyal di griya Sintru sugih. Nggih. Kuda kalian sing ngelah mobil. Duh, wénten. Nggih. Tumpek landap, tumpek apa dan besi ke sini. Tumpek landap. Ada 100 makebel di jaba griya, eh. Onyang, latu. Oh, 100 makebel. Berarti sing mobil 100 kan berarti makebel. Mobil, mobil. Ah, tapi tinggal-tinggal tiang di koran aja nih. Liu mobil mewah sing masamsat, salah satunya Cung lah sing. Ah, to uli engsap. Uli engsap. Pada kenal pemi uli engsap to. Aduh, ini pasti sing masamsat. Terus liu lah. Nah, wénten lembu ané sing masamsat. Hah? Engkén wénten kan? Lembu wadah ané sing masamsat, aduh. Ujang lembu bisi masamsat. Pangaluhan mani mati ngabén ka suargan ngaba lembu pang sing stop ke polisi. Benar. Oh. Kendaraan. Polisi sengah. Oke. Lir, Panjul. Nggih. Dor, siapa anané kewok? Asal nu gén mémé ada di griya Sintru, jeg aman. Aman. Nggih, nggih. Oke, oke, oke. Beres. Beres. Bagian promosi. Nah, udah. Ah, sedang gini. Perlu tuh promosi ya. Apa dané ke Negara, ke Gumi Badung, eh. Iya, iya, ada nama yang ada Pupuk Karo, Pupuk Karo yang nyo. Sing lah keturunan. Iya, iya, ada nama yang nyo, mangku aja koordinasi. Nah. Mangku aja koordinasi pang lengkap. Gitu, gitu, gitu. Nah, nah, ayo. Giring, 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 giring. Siap. Siap. Yuk, yuk, yuk. Apa? Terus kira orang ini ayo mati. Oh, ijo man topi misi karikatur. Oh, iya lah. Eh, adi, adi terus siap tak dibohong dia. Apakah Anda pusing? Sing nawang apa, iya lali. Dung, dung, pak, dung. Asia. Asia. Ai, malu pakan mémé. Nggih, sapunapi, Mé? Mémé, mémé. Eh, tué. Engsap. Oh. Boleh nangsap di bengkung, ya. Engsap. Ané jani ada ané ban besik. Oné sugih di griya adi bungkungé alpaka sing emas nganggo. Adi nu selem kulité. Apa selem putih rané? Masa? Puan buka katih. Tumben nepukin. Apa kranané selem? Apa kranané selem? Ulin pas kanyal metek-metek pis di griya. Gitu. Beli nganggon hand body biasanya Citra White, Citra Black. Tumben nepukin tangan cara jaé mecakcak. Kakak suwet to. Oh. Ya. Né jani aduh, ané madan cekalan mémé ya bedik. Nah, api nih tuh. Ayo, ayo cerita, cerita, cerita. Hah? Cerita aja, nggak apa-apa. Cerita penawang masih. Konen. Nawang iya. Ceritanya penawang, bok gitu kan. Bok gitu kan, Ban. Yo. Nyet, Kak. Oh. Yo. Ampun, nak kenten keli tuh, keli. Gak usah gusur gigi kok. Gigi, jadi diparakan. Wénten, wénten, tapi niki. Ciwa nawang. Pidan kuda mémé ngelah sisia dini. Sawatara wadon, apa adan dasa tali? Mangkin kuda kari. 11 tali. Pidan 10 tali. 10 tali mémé ngelah sisia. Pidan. Mangkin kuda kali? 10. Bin 10 berarti sisané book graduation. Ampun pelepasan dauné. Terus ngemendik-ngemendik kan sisia. Apa krana medik-medikang sisiané? Keponakanku. Pertama-tama ajak si mémé. Napi mawinan sapunika? Ané curigaan mémé. Nggih. Lu ada di Griya Sunya. Di Griya Sunya? Kena kemo, belum sisia, wé. Onyong lain kemo. Onyong kemo mulai sisian mémé né. Iya, nah. Mungkin SPP ini mudahan gitu. Mungkin jalur prestasi masuk berikut angon sona mangkin. Jelas. Gratis, maya sing SPP. Napi carane mangkin niki? Nah, jani cai, dak cai ketelu utus mémé. Dak lu kan utus. Jelas kan madan itu di ke apa dan di Griya Sunya, apa yang luwe tadi? Dadi mata-mata. Nah. Beda titiang adi telik sandi mrika. Benar. Mapalung ratu mlinggih di kiring griya. Pang tau gen sampai macet bisnis mémé di griya. Oh, yén pang sing macet, alihkan. Alih apa tuh? Diuraikan. Kan ada biasanya macet ini, alihkan mai arus. Sing kok macet. Padahal ci jalan. Digalak tuh. Jangan galak terus. Mama, itu nah itu. Mangkin titiang dados telik sandi mrika. Iya, tugas itu. Nggih. Titiang dadi saksi. Saksi. Mun sing ada saksi kemudian nyén ngaé laporan mai. Telik sandi. Menyamar, menyamar. Kan baos jani mata-mata. Oh, awak iki je, Jang. Mata kan apa kemo. Apa, Pak, awak apa kan apa? Cek bulan dan masang ini aja. Ini minum lah milanta bang sing udah. Anak ibu cacingan? Tidak, kan saya beli kemantrin. Ada, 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 ada. Nggih, nggih, nggih. Batis ada nang ija, Bu. Wéh, wéh. Baju cak iki. Ini cai kenapa banyak lu? Iya, iya, kita panggil aja mereka. Tadi dari mata-mata itu, apa yang mau alat, apa yang mau, eh? Nggih. Bakakas, apa yang mau memilih gitu di Griya Sunya? Oh, ngangge perkakas. Perkakas. Oh, perkakas itu apa? Sing nawang, ora nawang. Ilmu hitam. Oh, berarti icet ya. Ya, oke, baca, udah ya. Dua kayaknya, dua. Oh, ngangon serana. Serana. Oh, nggih, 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 monggo ngeten. Bang Yang titiang mrika sareng tiga. Nah. Aduh, mlinggih dumun di griya. Dadapan. Nggih, bi jebos sampun napi WA tiang tuh. Kadu nomor WA dumun. Hah? Kadu nomor WA. No, no. Oh, nggih, WA. Praktis, pokoknya praktis. Nggih, tenang. Aku ana sing ngisi paket. Oh, sugih ya koné tapi paket sing ngisi. Kok balé banyak laku ditu ngisi wifi. Oh, wai-wai nyidang ipi. Nih, Bo, sekate sisia ngemedek-ngemedek tiang paket mémé sing ndang meli. Paket lele tuh, Masan. Paket lele tuh, Masan. Cantel apa? Ada Cipancing. Paket lele. Makin, tapi makin. Monggo ngenten, mriki, mriki, mriki. Bang Yang titiang nureksa mriki. Oh, iya. Oh, dia, Hei, hei. Anik, si, anik. Sini pos deh golek. Bos nih. Eh, aku sih no. Bos apa sih nggak paket? Ada mata gede ayam. Nih malu mata gede setruk. Eh, sebenarnya ini seken kena dari mata gede. Seken nang nganggo sing ada. Ini punya ada nganggo nih. Pembeli pakaian nang ubah sing ada. Tadi kutang si Mimi sing ada ajak Mimi ngatur ini. Di sini. Ayo ke puskesmas, Mé. Mé, Mé. Apa laku? Mau nyong aku panggung itu mau laku. Sing ada nyiapin panggung panitia. Padahal berat, Mé. Yo, terus, terus. Main-main jadi. Jangan suka-suka kan. Suka-suka banyak kan maksudnya. Ini masalahnya sesuai hati nurani. Maksudnya? Bosé ngadep banten. Bosé ngorang aku sugih. Oke, dong. Jak cara keplug-keplugan. Maksudnya? Munyiné gedé, piingné cenik saya. Nah, ini kéné-kéné bu bahaya yang ngalah sih kena tembak nih. Oke, caranya jadi. Iya, nasi abenang. Wah, bos ya abenang gini. Aja tuh iya kan sugih pakaiannya ngerené gulungan misi emas lagi nu breng-breng ini. Sing sejahtera hidupnya. Jadi mungkin ya. Pas ada jelek bosnya. Bosnya jelek. Kan ya kok kesiur-kesiur. Ada lagi. Wah, konen kaya. Sing, ada lagi jelek dah. Sing. Hah? Ada apa sing? Sing. Woi. Sing di. Dia anggota. Ci celana India ngoto. Nih India ada begitu. Nih, nih, nih. Padahal awas ini gini mau goyang-goyang. Sama sambal. Ah, tidak, tidak. Gua geleng-geleng gitu. Ini, alih ini gini. Jangan, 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 jangan. Ini apa nih? Ini artinya pang ada perwakilan keluarga. Ada gitu. Panas sing ngidang bareng nih aja. Itu gini. Hebat. Oh, gede-gede bahasa gini. Nah, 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 begitu. Nah, nah, nah. Laut, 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 laut. Adi lawan tangga, laut. Center nih. Balik mau. Beli mau kayak dapat melintang. Tiga satu aneh. Kasih mulu. Nyaman, nyaman. Kamu, kamu. Tuang sepet mau baosan. Hei, tidak diapa. Diapa, tak? Ye. Kalau misi gending. Sing. Nah, saya tadi mau ngutang, Ki. Sing, kira naik. Nah, misi, Bang. Saya mau, nyaman. Oh, harus ke bandara malu. Ah, harus ke Myanmar, ke Myanmar. Aduh. Aing klub nah. Ayo. Eh, angkat. Ini kan, ya lo. Iya, iya. Penting. Penting ini penting. Engken. Ada nak teko. Ya. Eh, ya. Aja, aja. Eh, atmo idup, Ibu. Boya atmo ngujang idup. Tadi bisa ada kambing ini. Jangan kambing lu. Nah, bener buang memang cangé ngodalin. Ayo, ayo. Ini nyemak kamen sana. Pas parwanan, Ibu, awak jeneng cara penyu gayané, Ibu. Eh, kijo tuh. Sayang kemana? Bé, sayang, pada-pada ngomongin sayang. Yu. Adi, adi. Hei. Eh, lempar, lempar. Saya mau petakon aja beli. Takon engken. Adi bolong jet di malu. Aduh. Saya bolong jet. Goreng sujenan perut terlalu manis. Iya, oke. Manis. Sujenan perut. Ayu? Ya. Nah, majejer, Yu. Oh, jejer. Ah, bareng nih. Duh, demen cara pada kok yang ingin bergabung main sing gitu. Ya, nah, lihat kan cara di jalan-jalan raya sing gitu. Jalan raya. Lampu merah. Lampu merah. Trotoar. Trotoar. Tain cicing. Cai, jadi cai. Oh ya, eh, cai, nyai. Apa nyai? Wani belakang nyai. Cang lo. Apa? Wani. Masa cang tadi ngéngé gugu? Ngéngé gugu, ngéngé gugu. Ini alih angsa. Ijo. Di angin. Di angin. Kalau wong nih. Bo? Ah? Angin pesuli AC. AC. Seger. Beli. Hah? Angin pesu di kipas angin. Oh, luwung. Luwung. Seger. Cai. Angin pesu di dia deh. Apa? Tut, tut. Apa dia? Cak lalu deh. Masa cang tapi put. Put apa? Cang lalu masih beli. Majajar cia dia. Jak dumin. Yén aliang-aliang cang cara-cara di kamar-kamar mandi sih gitu. Di kamar mandi ya. Sabun. Sabun. Piye cang piye? Sampo. Piye? Betul. Iya kloset. Boleh di. Ampura nggih semeton. Ampura ya, Pi, ampura ya. Ampura niki. Adi bisa gitu, besu. Sing nawang bocah yu. Hujan ke pura. Hah? Ngapura. Wes kene. Ada rahasia. Iya. Sing tawang. Adi bisa sing tawang rahasia. Ada rahasia. Bisa. Sing tawang. Adi bisa sing Adi bisa sing tawang. Orang rahasia. Rahasia. Orang rahasia. Mai, mai. Ci sama jelek dia jadi. Oh, jelek, mai. Adi, adi dia besu. Cang apa, Mak, cang? Eh, mai, Ci, mai, mai. Nah, jadi mumpung ibu muani. Ah, ada, ada. Mau orang makanan men. Adi kéné pejalané apa tau? Kéné pejalan dia. Eh, kan pejalan busan. Kan pesannya aja. Ya apa? Enggak bubur. Eh, gaya. Hei, hei. Eh, kok, hei, hei. Kenapa? Hei, hei. Ada nak tekau? Nyén. Jangan, jangan. Rai? Apa? Busannya kan bangun pejalan tuh. Apa gitu? Menéang nyi kamben. Heeh. Ujang nyi pejalan training, Rai. Ah. Di zaman sana traktor. Cék traktor. Cang sing tuang traktor. Iya. Iya. Kéngkén, Cai. Wih, cekak sebab beli ini, wih. Eh, kan ci sing nawang apa aja. Mungkin. Eh, jero. Ya, dadi dia anak. Ya, napi niki, kagak napi, nama ada yang niki. Oke. Tadi ada ujung lihat nih. Oh, gitu. Tadi malu waktu nyawa. Iya. Coba gaya nih. Iya. Tapi kéné calon arang, Adi. Oh, gitu. Kira aku ngomong kéné bisa mencet aku. Oh, gitu. Ini balik bajang aja ngoto nih. Engkén. Adi wah bisa tadi. Enggak, ci ngentut. Wah, ci ngentut. Ngentut main nih. Gede, gede, gede. Betul. Sing sangat obo gigis. Apa gigis? Beli main ngentut kan kéné, rame penonton di sini wong main ngentut kan ada nak cenik-cenik liu. Ngentut tuh jelek apa lu? Jelek. Makanya entungang cang. Karena jelek apa kutang? Saya kemudian mah masalah aja begini. Nah, lu apa untuk beliau? Makanya dum-dum cang nih bang. Sing ada gede pangonyo, mang ada entut. Cang sing milu. Nah, sing kero sing jelas sing. Nah, milu sing. Adi sing. Milu sing ngentut-ngentut tuh. Adi sing gimana? Bukan mengene put tuh. Kita milu ngentut. Do ngentut. Adi do. Adi gitu. Apa sing ngidang ngedum jani? Adi bisa gitu. Muni-munian gitu. Nah, dudung, karma dong. Jero, sareng tiga niki tiang kal milu mendaftar mriki. Dados ke tiang milu mendaftar mriki. Adi mesti ngekek-ngekek gitu. Ngajet entut depan jong dong. Ya. Yang ningeh niki di pasraman koné menerima siswa baru. Seken. Ada. Raga uli dija? Uli duni apa dini? Sing cang matakon. Umahé dija umahé? Umah sing apa mai? Nu ngoyong. Dija ya? Oh, dija, dija umah di KTP, dija alamat rumah. KTP sing ngidang ajang umah. KTP umah ngoyong. Sekadar umahé uli dija. Alamatné dija, dija? Umah uli di Tabanan. Tabanan apa? Pasean. Pasean dija? Umah kaé to. Eh, léak kaé lah umah di Pasean. Wah, umah ibu ah. Wah, léak. Eh, léak. Jero mangku nih. Eh, ibu, ibu. Kenapa mangku mesti apa? Mangku, mangku, mangku mesti apa? Jadi perkumpulan mangku. Adi jero di luh gitu, Nyai. Adi jero, adi. Jero luh asal ada nasi tawang jero. Jero nak istri siapa sira? Oh. Upama sliramu sekar melati. Mantap, Ibu. Ah, tak turune kabeh to. Saiki kowe jane aku karo apa to? Ah, lali, lali aku lali. Awak mate tak saking pundi? Wah, aku saking Punapi. Punapi, Punapi. Ora saking Punapi. Ya, masih ora ya. Nah, kene hitung-hitung aja nah. Ci kan sing mau bayar. Kalau ingat ci mau janji mayah truk. Oh. Yo, yo, jani. Jani bayar cang. Wes tinggal ya. Tinggal utang. Nah, dana ini nak gedé ada dana. Raga sing mah nak patung-patungan jadi ngon mayah-mayah. Tadi patung, mayah pipis, mayah patung, mayah. Patungan. Tapi ini apa macam pes ini? Nih, kayak pesnya gitu, nio ibi. Weh, sebenarnya kalau nerang pes gitu. Boleh kan banyak, boleh banyak. Eh, kan ibi ngorang. Oh. Kan ibi ngorang truk tuh. 600. 600 ya? Hah? 800 kok, Bu? Ya. Kan mau banyak. Benar. Honor cang biasanya kan 2 juta. Ya. Ah. Berarti ini 600, uangan B satu empat. Iya, iya. Ini carane, silih malu nih. Ci kuda anu, kuda, kuda bin satu empat cang utang. Satu empat. Bin satu empat, nih bang cang kuda nih. 600, berarti nu bin Satu empat. Tak kurang bin bubang 600, kan nu bin 800. Bin 800. Nah, cang utang bin 800. Oh, benar. Deh, lu bin pok. Nih, Pak. Lu bin sata. Bin sata. Sini lu bin pok. Ah. Ah, dadi silih pungut. Di udah ya, Mak Pis. Udah tong-tong cang, Bang. Bang, Bang, dadi sing tagih piye? Bang, Bang. Sewan truk nih, léak. Apa sewan truk properti? Asalné nyama uling di Sintru, asalné sing. Ya, uli Sintru mau pecat karena minggu sing masuk. Ah, ani mau pecat. Ani bisa sing masuk. Ani mau pecat tuh sing di Sintru. Iya. Kan di IAD beda dari dosen mau pecat. Oh, oh, saja di ngajak orto itu. Oh, iya, saja, saja, saja. Karena Pak Aryo sama-sama mempecat dia. Bidang kan ngelah grup lén asalné. Oh. Tadi bubar grup. Iya. Bangun, bangun. Nya bayar hendronya. Nya sing bangun. Nya sing bangun. Adi sing nggak bangun. Eh, tumis kicap Koman Desa Raya. Cén. Baru ibu beli ke mana, Gong? Oh ya, kai sugih kadang gua langsung kai. Kai pergi no sugih. Jero, tiang pun hanya mempecat di Sintru tuh. Dia deh. Pidan mempecat. Saya yang ijazah mah tuh, Jero. Jero, ada nggak siro? Iya, di tawang yang jero. Iya. Yang tahun 2008 mau inter sedang pecat. Kai Mai takonang sing mau mawinten, kena takonang adan. Tiang mawasta Ida I Déwa Agung Agus Golden Sengap. Titiang dosén pecatan. Niki kuluk tiangé siki. Niki landak tiangé siki. Jelema. Coba ngorta, yén nyambung jelema. Ayo. Nih, ini aja harus ngorta. Ayo. Oh, sing jelema sing nih. Jelema sing nih, jelema sing. Adi bisa sing nih. Pojok berarti nih. Ane to, ane to, ane to, ada wénséan. Cak telu, cang main cak telu. Cak telu, cang main menék terok. Cang main terok kedidian. Do fotonya nah, menék cang di koran. Oke, oke. Nah, luwung kena pemerintah, eh. Artinya menghargai seorang seniman, diterek senimannya pedalem. Oh. Patuh, nah, iya. Saya patuh harga cang aja, harga sampi di Bringkit. Nah, tuh makanya sing banget terekan. Lebih baik naik bus, iya ngelah bis ngon nyewa. Cang ngelah bis. Bis apa? Bis apa? Bis sengon semer tuh. Tiang bo pecatan uling di Griya Sintru, tiang bulan sing masuk, ternyata ke sekolah tiang nu libur. Aduh. Patuh kasus sejak tiang. Tiang sing matakon. Galeh. Ceng iki. Mun kéngkén kasus jeroné niki, apunapi kasus jeroné? Nah, kéngkén koné kasus nih. Kayak sing nawang. Kéné, kéné. Ini kan kasus nih. Ayo, Pak, Pak. Oh, dingeh. Eh, konén ngomong, konén ngomong, dingeh, dingeh. Artinya raga jani mai kan milu masuk dini. Milu masuk. Nah, anggon sistem zonasi. Dot malajah. Sing kéngkén, yak mana sih nyak sing, yang penting yang masuk. Léak nasi, zonasi. Apa tuh? Sistem wilayah. Oh, tiang kan nyidang kok ngalih domisili kan. Tiang kan ngelah timpal DPR gampang tuh. Dia udah timpal DPR. Iya, tapi mana yang mengkeburan, mengkeburan ya. Ngelah timpal DPR, ngelah pejabat, ngelah penjahat, ngelah lengkap. Nah. Kayak ngatmo, ngelah lengkap ya. Gampang tuh, yang penting diingat yang berita sekolah dini, pesraman dini, liu murid nih. Liu murid nih. Oh, tiang heran tuh, itu suwung. Adi bisa suwung? Lo Sidakarya, eh. Suwung. Mauhan malu benua. Ada wilayah tuh suwung. Hah? Ada wilayah. Tuh, Bu. Cingorto apa ngutiang nih? Eh, cang makangan. Tadi makangan sing ngéngkén. Oh, oh, wah, oh, oke. Itu jangan jak dulu nih. Jak dulu. Pecat cang gaji sing dan bang. Sing bang. Ya, bos, eh. Ya, ini kan, ini dari sisi. Saya cang kan sebenarnya matakon maksud ini nak jadi murid ini. Yang jadi murid ini kan cang bisa. Bukannya mesiat bisa, nah, orang bertanding, silakan bertanding. Oh. Bertanding kan mesiat kan biasa. Bertanding. Bertanding tuh artinya nyait, gitu, bertanding, ci bertanding, kadang ci menjago. Oh, no, bungut sisio jait, cang sing munyi-munyi. Begitu, jadi kan main cukup rame, apa rahasia sebenarnya ini kok bisa rame? Nah, gini, rame dini, ulian aja liu. Oke, to. Adi maro ri jiwa. Udah sing pidan wa kore cang rame dini, pidan wa kore cang rame dini, sing pidan buah mai kene. Di maro wa ori ci rame-rame dini. Apa masalah hidup ini? Hidup cang itu masalah, makanya munyung lah masalah. Eh, beli. Yén beli. Cang sing ada boli, cang dagang. Eh, léak, kayak orang beli sing boli. Eh, balik. Ah! Nanti dia keguguran tau. Tangan gitu pegang-pegang, nanti kalau dia digitu, gelejat-gelejat dia di bawah. Ini dia keguguran dia. Jangan lu pegang-pegang begitu, lus-lus dia. Meléak. Beli, beli. Ada anyang-anyangan tak? Anyang-anyangnya. Ini nih. Yo, anyong-anyong. Ci, ngajak cang aja. Ini ke golo, sang bungut ci. Musik. Ilu. Nah, minjep. Iya, kal dadi murid ini, mendaftar. Oh, apa mendaftar? Kita berai, kita berai. Ini, biasanya nak iya, dadi murid ini, nyanan bos cang kal ke setro. Isi nyerahang jenazah. Ih, sing, yang ci, jadi ci khusus kal bancang, keistimewaan. Inggih. Artinya jasa sing perlu, jasa ci kan mau medunya. Gun mau pecat tuh. Jadi nu abon nu. Nah, Berarti puluhan. Nah, bo nyekah ukasné. Bo bentuk pengadeg di dasarnya. Kan mati. Abenang cang puun. Begitu langsung angké daun bingin. Begitu nyekah. Terus lah nyekah, genang cang dak sino, bo melinggih di rong telu. Jani apa cang mai? Siapa pikir kayak ngalih ngomong? Cang berpikir ijazah apa di kemulan. Nah, pokoknya kanggo. Oh, kanggo. Biar dak sino kan dini kanggo. Bin nyanan jam 12 teng. Ijo nih. Jam 12 teng. Boleh. Gut, lo narang nih karena lah waktu uling di panitia gitu. Boleh ya. Sing. Ke setro. Oh, bakti ke setro ya. Ke setro. Nah. Itu kali rago jani disahkan dadi sisio, dadi murid. Misi ke semua. Ke semua. Ih, makanya kan ngawang-ngawang mulanya yang betul. Kenceng ini pungut ini. Oh, berarti misi ke setro. Ah, jadi Pak Yan, Pak De, ya Pak Dut. Oh, Pak Yan. Pak Yan, Pak De, Pak Dut, jero. Wow, Pak Yan, Pak De, Pak Dut, jero, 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 sareng tiga. Nah, kéné yén ada jero, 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 sareng tiga. Siapin malu anu, iya. Uli Tabanan, no? Oh. Mana aja logat, wah. Jadi gitu. Jero, jero, sareng tiga. Uli jo rago, uli Tabanan, ada orang saso, di uli kajo, mungkin punya nangko, wah. Bisa uli Tabanan. Nah, uli Tabanan. Ben dawo. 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 Oh, berarti tiang apun siapin tiang kan? Ah, siapin kan mau malu dan benar 600 sangon sewa truk tu tetap dia siapin malu. Masalah ini lain-lain, banten, canang, Siapin dulu, siapin. Komplit kan mau malu. Cang nelpon belinya nah. Oh gitu. Oh, ka telepon. Ka telepon. Ah. Oh, nah, nah. Nah. Mana kan itu Facebook nomor WA tuh? Palo ini belum. Maksudnya Facebook nomor WA ini kan maksudnya ngomong. Oh, nomor WA, Facebook lén, nomor WA lén, Facebook nomor WA. Ini nanti. Aduh. Nah, Manjus malu, siap, manjus. Bos, siap. Iya, bokal siap. Sirian malu. Nih sangkal subuh nih bo jam seken nih. Bo iku manti dong sesuun bos cang kal nak ke setra wé. Oh gitu. Sing ulian cang dan ci lantas. Siap siapin, benernya nyiapin pejati, pejati siapin malu. Jalan malu. Tambah benernya. Siap-siap. Nah, itu syaratnya. Itu syaratnya ini lah bos siap-siap malu malu.